Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mambela hi bombisa ririmi rero. Un'wanyana eka vahleri va vunanga bya Xitsonga Manyangatsi the Commissar a yisa emahlweni ku va a hlambela kumbe xana ku bifa xiyimbeleri Mr Post. Hi voni namuntlha hi siku ra vun'we Khotavuxika ka lembe ra 2023 u fika a vekela xinepe xa xiyimbeleri Mr Post laha va karhi va nyanyula ntshungu, ivi a heleketa xinepe lexiwani hi ku tsala marito ya leswaku ri kasi why daman a performa ingaku ova toilet, DJ Mfundhisi yi fane yi pfula xikolo xo dyondzisa tinqambi ku performa. Munhu u dyoha ku yimbelela a tlhela a dyoha no performa, ya madoda a yi pheli. Hi marito lama hi kota ku swi twisisa kahle leswaku ri Manyangatsi u tiyisisa leswaku ri beef exikarhi ka yena na Mr Post a yi helangi, ya ha ri ku yeni emahlweni. Hi ta tsundzuka leswaku ri Mr Post va kale va bifa Manyangatsi hi lembe ra 2021 laha va nga endla risimu leri a ri thyiwe leswaku ri Manyangatsi va karhi va n'wi yevula swinyawula kumbexana va n'wi bifa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Se swi tikomba Manyangatsi a ha ri ku yiseni emahlweni beef exikarhi ka yena na Mr Post. Kasi masikunyana ndzhaku wa ha ku heta ku bifa Mr Post hikuva va nga rhambiwangi eka ntirho wa ku tlangela siku ra ku velekiwa ka Gagash lowu endleliwa ePitori eKara Lounge siku ra 27 Mudyaxihi eka lembe ra 2023. Hoka hi nga tivi leswaku ri Mr Post va nga ha vuya hi ngoma eka Manyangatsi ke, kambe loko hi langutini swi tikomba Manyangatsi a karhi a tlhontlha xiyimbeleri leswaku ri xi kala xi endla xa n'wanchumu. Leswi swi nga vulaka leswaku ri xin'wanyana na xin'wanyana xi nga ha no endleka kusukela sweswi. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maloba.